Kardom don atum. Pini vlog abang ke lalo. Kam avi ongsi nelitum han kechuri dei pu. Hala mahai atum ari lang han serong. Lahai churi dei lasi. Nanglitum aphan nangpaklang ponpo dei. Non nelitum dambomlo. Lasi pini avideo abang nanglitum kecheng pen kejut an nanglang non. Ingtui pik mati di sorleng. Nangpabat ha. Puga ber ha. Lak alo si. Don atum nelitum dak rit nangle lo ya. Rit nangpaklangpo dei. La mahai dang rit je. La mahai dang rit lo dei. Nempo abang hem pikpik dei. Porong dei don atum lake. Jo don atum yo, neli ke lason ke neli ning hangpiklo kecho ke. Athe neli ke aphrang pen ta bonghom lason kecho bonghom, ahantun bonghom lapen lason thoithe ta bonghom ya neli ning dok parpik, dok hasu pik pen ta. Dokpik ya neli pen ya. Nang ta ha. Thema non ko le choche de chodun longlelo. Apor ke non apor nalo dei don atum. Neli mahang dak kechikup an bak le yo. Kelang pen chor idun meme ta hai. Asin. Lakreng. Biri ta thoithe lake. Bojar thoithe kali. Lake medicine ave ya, lake avelo lake. Medicine pu avelo. Lasi kecho pen ta ining si porong phek nang. Oh. Athe lapen kecho mepik ahormu ke lake e-ok aphan kerap. Thek ingsam dok lapen ebang aphan ta ekdom pilo kipuji ho. Mane ebang sitame kagorom avelo kecho pen. De rat atum, don atum. Ingsam dop ya lake, ok ta ingsam dop ya lake. Yo lapu aphar athe pen mahai chodei alo dei yo nanglang no yo. Yo. Ako ta ekor chiting lam dei athe pen. Nanglitum nanglang bom kopi pidong phoi ne puna ta kodam thulang nelitum ke. Kachikupji an bak lo kecho ta. Athe kecho me-ong ke bar ta ingtung tidak ason lo. Bar ingtung ada lo ya. Jo la kerep iya achaku ta ekdom mathang ne. Mepik yo. Aram pik. Non ba ako nelitum damthupo dei. Nempo ta yo. Pangphar plung yo don atum. Nanglitum ta lapuson inglong klem ma ho. O ko-an sirong ta bagan lake yo. Sirong abagan nangpaklangpo dei don atum ho. Jo. Ko-an sirong abagan lok lo dei. Dak pen ho pan yo chiri phar bak dei don atum yo. Sirong abagan lok si. Sok yo hem hai, klangpo dei. Neli mahai keklem asok yo nangpaklang ponpo ho. Yo. Oh, pudong ani sunselo anta dong anta hidi dolang. Ba, sok ta kephi lok lo bo mahai. La lo. Dei. Yo, sok ta lang don atum yo. Chiri isi bak thek, chiri isi sose rami yo. Ho, pan lo yo. Tahu pan nangpaklang lo yo. Oh, loke. Yo. Rupharkong ta igun e. Hai Rupharkong arong si lo yo. Lajak, ko chilang kam singha sa. Kena lamai. Dah. Oke, dolang tha. Arong si kan lagi. Wah, mai hansirong hadak ta bagan apa na hansirong dopik lang bo. Oh. Sudah. Apa itu? Bukan ke tiap lu. Dei. Isi bera sok kali mam hai lapu ani. Isi bera lo la-an tu. Oh. Alai kephi lo pu bang ya sabu. Ada lo, hai hai. Bang lo hai chosap lo. Na ke thoithe suri, thoithe suri mam, thoithe suri. Suri bhai, ilitum Karbi dang ipu pu thoithe suri porong. Lahenlo ho, neli nangpaklangpo athe ta. Kithi lo pusi ne arong kan jo. Aron pen hinang paklang lo lake. Kethe suri lo dei. Kethe suri kecho longle ta penang an aningkan dola ho. Kethe suri kecho ke neli bihek angko cholonglo ho. Inglong kedo ahut. 2000 nohole 2001 alom neli cholonglo. Kuki ron aphrang. Ha bihek ako lahi non ako neli first lo pini laso kethe suri lahi neli cholang lason nangpaklangpo dei. Chui chomesen ha. Chomesen don atum kethe suri he. Ining dokpo dei chomesen. Yo, kethe suri yo. Lake dia ahuti peme peme chonai ho ne ke. Anate chomepiklo. Chodor laplo. Ma akhei lapuson keklem sita meaning arongpik. Kema non ason kethe nangcholong. Ansi rong le chupmain ta do kethe suri. Kopima inglong re klem pen ilitum ale kelong e dopik. Inglong arit kethe bonghom tong todong pajolo dei dak along ke. Yo, han kiri lok lok lo yo. Jo lake. Chome athichi lo. Athe ili Karbi atum athichi lo lake. Bang hala Bongai atum, Mohong atum. Ko athichi kalilo lake. Athe lake. Local. Local. Local pulote pilo emek thang choarche kecho-e ahan lo lake. Lasi lasonsi chonai. Hala Bongali atum along ke arje mepikpi sitame keme, oi phan phan keme avelo. Kecho pen. Lasi bihek arje kelang no da. Sitame chomepiklo lake. Dei don atum. Han kiri lo lo. Mahai. Ai, thebak lep na lang mahai. Kolak lep tang mang suthai. Dak mang pagi, dak mang pagi. Ya lo ma. Ho la lang. Dolang ma. Ho la morok tok bang he. Ho la man he. Yo la ta thechi rak do lo yo. Ho la ta. Hen si mimi de pining ke. Hen si ma hai. Yo. Ana hen rong khat jak da susik. Ish, ana ke-ong ke-e ni lo di. Hen kelok si hajar sose pulote nanglitum matha thadon dak pan ne kelong. Chupu. Bara keme keme ule ho. Belek thoi the ama hai. Cho stop nahi ho pini. Mehai arit pina koi. Bang kecho ateng itu nang buat thema hedi. Thoi bonghom kecho abang ke. Pan ma kechun chun ni do thoi bonghom athema ok aphan pangsam lapen. Monit atum he. Kasedeng man asap u. Sedeng delo tho, thoi bonghom chover lote. Thoi ram pre ha. Oh, tu sablo dana tu. Kaprek kaprek athoi the tame dopik lang. Yo, thoi the. I thoi the lo mai lake. Thoi the ke i. Men nang lang bo mai. Men me ta ke bai ta chumi lo, ingti birik. Lake thoi the kik abang lo don atum dei ho. Yo. Ingti birik nang. Thoi the ram pre abang na le thoi the kik lang, the su lang dei. Thoi the arong. Na hem chepon ni hana don atum yo. Okay. La ik along dolo yo. Iya, nang kilo. Ekdom lo pini bang ning arong pujung pini. Nangli than tham hai to. Kan la lai thelang 40 50 de nang ilong ito sung kan bak lang. Lake hodak pune bojar along ke pabrik kuri kelongpo. Pabrik kuri kelongpo di. Dak paikari si kepidun neli bang kedo ahut hai. Phokep, phokep lo paikari. Dak nang enda si phokep. Wow. Dak nang enda si phokep dukan along ta poisa kechelong dam nang dolang, dam humoi avedet lo. Lalo di. He, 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 don atum, jo, pini ke ning karong athe la hello. Ning karong athe. Lake ha, ning karong athe. Ning karong athe. Ning karong athe yo dei. Pini ke chosop lo, nanglitum aphan paklang sop lo. Lasi nanglitum ta lapuson athoi the ke cholong ning arong ning athema lake kasedeng pen anta nang pasedeng de lap un tho yo. Lapu-an ajakong do la. Non ba nelitum ke chedam lo yo. Yo. Rit aphan ta tata bye bye lo yo, thoi the pensi. Tata bye bye, ya lo dei, thoi the pon long tan lake yo. Nanglitum ta kethur nangthe. Yon dei ahok, nangli nanghang nelitum nangthe det ti lo si. Non abang ke kadam, kadam, kadam. Ya lo yo. Lasi non abang ke kedam lo pusi don atum. Mo next video along la chetong pon thu nang dei. Pini video ke la-anchot lo yo.